Loron di'ak maluk haree-na'in sira ne'ebé oras ne'e asiste hela programa Tatoli Atuál ba edisaun ohin nian. Daudaun ne'e ami iha Aeroportu Internasionál Prezidente Nicolau Lobato Dili, hodi relata ba ita-boot sira liga ho vizita ofisiál Prezidente Repúblika José Ramos Horta nian ho komitiva daudaun ne'e hala'o vizita ofisiál ba Malázia no mós nasaun Monaco. Tanba vizita Prezidente Repúblika nian iha Malázia hetan konvite husi Universidade Taylor Malázia, tanba sei atribui títulu doutór honoris causa ba Prezidente Repúblika. Prezidente Repúblika sei hela iha Malázia durante loron tolu, hahú loron 17 to'o loron 20 fulan Juñu tinan 2025. Hafoin ida-ne'e Prezidente Repúblika ho komitiva sei kontinua desloka ba nasaun Monaco, hodi halo vizita ofisiál Estadu nian, tanba hetan aprovasaun husi Parlamentu Nasionál. Vizita Prezidente Repúblika nian iha Monaco tanba hetan konvite espesiál husi Majestade Liurai Mane Albert Segundu nian husi Monaco. Ho nia objetivu maka atu Prezidente partisipa iha serimónia aniversáriu tinan 20 ezisténsia Fundasaun ba Dezenvolvimentu Pós-Konflitu nian iha Monaco. Hafoin ida-ne'e Prezidente sei halo enkontru ofisiál ho Liurai Albert Segundu, no sei halo enkontru mós ho emprezárius no mós juventude sira. Aleinde ida-ne'e, Prezidente Repúblika sei fila hikas mai Timor-Leste loron 27 fulan Juñu tinan 2025.